សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានចំណេះដឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្បួនដោះបំណុលដែលខ្ញុំជឿជាក់ថានៅក្នុងប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាយើងឬក៏នៅក្នុងពិភពលោករបស់យើងនេះកំពុងតែជួបបំណុលគេច្រើនមែនទែនមិនថាពីបុគ្គលម្នាក់ទៅបុគ្គលម្នាក់ឬក៏ប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយសុទ្ធតែជាពាក់បំណុលគេព្រោះអីខ្ញុំបានដឹងយ៉ាងច្បាស់ដោយសារថាខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់នេះដែលជាអ្នកធ្លាប់ជំពាក់បំណុលគេយ៉ាងច្រើនពីរស់ស៊ីតូចតាចរហូតដល់ជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនជាពាក់បំណុលគេយ៉ាងច្រើនហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាមានបងប្អូនយ៉ាងច្រើនដែលកំពុងយល់ច្រឡំថាការដែលខ្ចីគេយកទៅរស់ស៊ីហ្នឹងគឺជាជំរើសល្អជាជំរើសត្រឹមត្រូវជាជំរើសមួយដែលខ្លួនឯងគិតថារស់ស៊ីត្រូវតែហ៊ានជំពាក់បំណុលគេកន្លែងនេះហើយដែលធ្វើឲ្យយើងម្នាក់ម្នាក់កាន់តែលងខ្លួនទៅលងខ្លួនទៅអ្នកខ្លះហ្នឹងក៏មានបំណុលវាន់កអ្នកខ្លះក៏សម្រាប់ខ្លួនដោយសារតែបំណុលដែលយើងធ្លាប់តែឃើញអ្នកខ្លះហ្នឹងរស់ស៊ីធំធំធំធំស្រាប់តែថ្ងៃមួយស្លាប់បាត់ដោយសារអីគេដោយសារតែបំណុលវាន់កអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ឆ្លងកាត់ហើយខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើដល់ជោគជ័យដោះបំណុលខ្លួនឯងហើយបានល្អខ្ញុំគិតថាតើអ្វីដែលយើងមាននេះតើយើងអាចយកមកធ្វើអីដើម្បីប្រទេសជាតិយើងដើម្បីមនុស្សជាតិយើងឲ្យមានប្រយោជន៍មកវិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំតែងតែចែកអំឡែកចំណេះដឹងរបស់ខ្ញុំនៅលើ Facebook ទាំងវិធីសាស្ត្រគ្រប់គ្រងលុយទាំងវិធីសាស្ត្រមានដាក់គោលដៅក្នុងជីវិតជោគជ័យតាមជីវិតប្រមាណចម្រៀនដើម្បីឲ្យខ្លាយជាបុគ្គលជោគជ័យតែនៅក្នុងគណៈដែលខ្ញុំចែកអំឡែកហ្នឹងក៏មានបងប្អូនជាច្រើនដែរបងឲ្យខ្ញុំជោគជ័យរបៀបមិនទៅបើខ្ញុំកំពុងតែជាពាក់ម្ដងគេច្រើនណាស់ខ្ញុំចង់ជោគជ័យដូចបងតែរស់ស៊ីអីក៏មិនត្រូវបាទកន្លែងនេះហើយដែលខ្ញុំតែងតែទទួលបានការសួរនាំជាច្រើនពីបងប្អូនក្នុង Facebook ដែលជា Fan នៅក្នុង Page របស់ខ្ញុំផ្ទាល់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹកឃើញថាតើធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាចជួយពួកគាត់បានព្រោះអីពេលវេលាយើងម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែសំខាន់អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបើខ្ញុំគ្រាន់តែបញ្យលបែបប្រយោតាមវីដេអូនីមួយនីមួយប្រហែលជាមិនអាចជួយពួកគាត់បានទេអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំក៏មានគិតថានៅក្នុងពេលនៅក្នុងថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ2019នេះទៅខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមទទួលសិស្សអ្នកណាដែលចង់រៀនអ្នកណាដែលគិតថាខ្លួនឯងកំពុងតែមិនទាន់មានទិសដៅនៃជីវិតដែលមិនទាន់ដឹងថាធ្វើម៉េចរកស៊ីជោគជ័យខ្ញុំនឹងបើកវគ្គបង្រៀនជ្រើសរើសសិស្សដើម្បីជួយពួកគាត់ឲ្យមានពលិជីវិតអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលគិតថាខ្លួនឯងកំពុងតែមិនដឹងមានទិសដៅមិនដឹងអីបងប្អូនអាចនឹងដាក់លេខទូរស័ព្ទទៅខ្ញុំនឹងឲ្យក្រុមការងារតាក់ទងទៅឬក៏បងប្អូនអាចនឹងខលតាមលេខដែលខ្ញុំដាក់នៅខាងក្រោមបាទអញ្ចឹងងាកមកថ្ងៃនេះអ្វីដែលខ្ញុំចែកប្រធានបទនេះគឺក្បួនដោះបំណុលដើម្បីឲ្យបងប្អូនអាចដោះបំណុលគេបានត្រូវតសួរខ្លួនឯងតើរាល់ថ្ងៃនេះចាប់ពាក់បំណុលគេប្រមាណបំណុលនឹងជាបំណុលប្រភេទអ្វីតើបងប្អូនបានស្គាល់ប្រភេទបំណុលអស់នៅព្រោះប្រមាណអាយ៉ាមុននឹងខ្ញុំបានធ្វើវីដេអូមួយគឺខ្ញុំបានចែករំលែកបទពិសោធន៍នៃបំណុលនឹងទ្រព្យតែមានបងប្អូនជាច្រើនគាត់និយាយថាគាត់អត់ដ ਾਇ លឺទេបំណុលរបស់បងនិយាយអញ្ចឹងប្លែកតែវាពិតជាអញ្ចឹងមែនគាត់និយាយអញ្ចឹងឥឡូវនេះមុននឹងបងប្អូនបានជ្រាបថាតើដល់បំណុលមិនខ្ញុំបញ្យលត្រួសត្រាសពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបំណុលសិនតើបំណុលមានប្រមាណប្រភេទបំណុលមានអ្វីខ្លះបំណុលណាជាបំណុលដែលធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងស្លាប់តើបំណុលណាជាធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងគួរតាបន្តវាទៀតអញ្ចឹងតោះបាទនេះគឺជាក្បួនដោះបំណុលតែខ្ញុំមិនទាន់និយាយពីវិធីដោះបំណុលទេខ្ញុំនឹងបង្ហាញថាតើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងយើងមានបំណុលប្រមាណប្រភេទបាទបំណុលរបស់យើងគឺខ្ញុំបែងចែកជា3អ្វីដែលគេនិយាយអ្វីដែលបងប្អូនធ្លាប់ឮធ្លាប់អីជារឿងបងប្អូនធ្លាប់ឮតើអ្វីដែលខ្ញុំឆ្លងកាត់នៃបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់ខ្ញុំបានរកឃើញថាបំណុលមាន3ប្រភេទគឺបំណុលអាក្រក់បំណុលហានិភ័យនិងបំណុលល្អបំណុលអាក្រក់តើជាបំណុលបែបណាបងប្អូនមានបានដឹងទេហើយបំណុលហានិភ័យតើជាបំណុលបែបណាហើយបំណុលដែរតែមានឈ្មោះថាបំណុលល្អតើជាបំណុលបែបណាបាទបងប្អូនធ្លាប់ស្ដាប់ EFBI ដែលខ្ញុំតែងតែបញ្យលជារឿយៗនៅក្នុងឃ្លីបវីដេអូខ្ញុំនីមួយៗខ្ញុំតែងតែលើក EFBI នេះមកហ៎បាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបំណុលអាក្រក់ហ្នឹងវាមានប្រភេទមនុស្ស
ประเภทมันนึก EFBI นั่นตามวยนะได้กอดเชียร์มาจากบ่มนอลมวยนะเจียโกนบ่มนอลบ่าบ่มนอลหลักก็คือเชียร์บ่มนอลได้ยื่นจะลอยกับใจแต่ติงแล้วบ่ได้ยื่นจะลอยได้ยื่นปรังไพรโรซี่ยื่นแต่บังมันไทม์มีในท่าอุติฮอท่าบ่มนอลหลักก็โดยที่การติงเตะบังรมลัวได้เตะนั่นมันตอนมีจุดนอลเตะเตะบังรมลัวได้บังรมลัวประเภทเตะทำไมทำไมเอาได้เกิดเติบแต่บกครึ่งนะเติบแต่บกครึ่งนะยื้อจากปามแต่ก็แต่ติงหายยื้อกระทาทั้งไงนะมุ้ยขยมหนึ่งรูในเตะหนึ่งได้เราได้ยื้อติงเจได้ประเภทบังรมลัวได้ยื้อโยลอยยื้อแต่ติงหายยื้อรมปังทาทั้งไงนะมุ้ยยื้อในแต่รูในตีนึงหรือก็ระบาดโดยเชียมาโตโดยเชียลานบังรมลัวมาโตบังรมลัวได้ยื้อติงหายโยมาชีโยมาชีนะบังปอนติงหายโยมาชีตัวขลุ่นโดยเชียเครื่องอลังกาได้ยื้อติงหายโยมาเปียโดยที่การฝึกล้วนมกมอดบ่อยืงได้ยืงฝึกดำใบไตหลุมอคล้วนดำใบยืงหลุมปังท่าเวียนั้นจีตรอบตาเอาไว้ได้ต่างอ้อนั้นมันแม่นจีตรอบดิเวียคือเชี่ยบ่มนอลอักระบ่มนอลอักระคือมีในท่าเวียอัดอาจจะโดนลุยมาเอายืงมาเลยคือเวียมีแต่ฝึกเอายืงนั้นจนลุยปีกับเอาไปบ่อยืงนั้นตื้อดักตื้อเวียบันไทม์ได้ยืงมีเตะยืงกระทาช่องติงเตะมุ้ยดำใบตกนือจังชมเตียนหยาบเตะเกตเตอร์ตัดบกครึ่งนั่งได้เก็บสายตาเมียนตรำแต่ใบร้อยล้านเต้ปรามร้อยล้านเต้หนังคล้ายชีมาชักเต้ให้ยืมเนี่ยเมียนประคายประเภทอีได้จีเนี่ยทัวร์กายเกย์ประคายใบร้อยล้านปรามร้อยล้านมาปอนล้านเนี่ยคอมสวีตสวัสดนั่งโยลุยแต่เกาะเกย์โยลุยแต่เกาะเกย์เฮ้ยรุมปังท่าปีใบชนามคล้ายนั่งเมียนเตียนครูนัยเหนือบาดจังในเปรย์ได้ยึดจับปั้มบังดมลัวเลือบเตียงนังมวยหายอุจฮอท่าเตียงนังบังใบร้อยล้านปรามร้อยล้านขนมขายมาขายจังรอทั้งไงนังยืนอัดมีดมันจมโน้ตปิดเตียงได้บังดมลัวนั่นเองจังยืนโยประคายยืนแต่บังอันนี้หายใจหายท่าบ่มนอนหลักเกาะหายจูนกาลิยืนเหมือนบ้านต่างมีนรัดตะเพียบในขนมกาเกาะลุยยืนแต่รอลุยถึงเหนือเกี้ยแต่รอลุยบังพ่อโอนแต่รอลุยเนี่ยจองคาพระดับใบเกาะพระแต่เลือទៅលើផ្ទះនោះហើយក៏រួខែត្រូវបង់ថ្លៃផ្ទះផងត្រូវបង់ថ្លៃដីផងត្រូវបង់ថ្លៃម៉ូតូឡានដែលយើងទិញហ្នឹងហោហើយជាមួយនឹងធនាគារទៀតវា2តង់ណាវា2តង់អញ្ចឹងគេហៅថាវាជាប្រភេទបំណុលអាក្រក់បងប្អូនដែលកំពុងតែមានបំណុលអាក្រក់ដូចជាមានផ្ទះបង់រំលោះដូចជាមានម៉ូតូឡានបង់រំលោះដូចជាមានរបស់របរគ្រឿងអលង្ការបង់រំលោះបងប្អូនត្រូវតែគិតពិចារណាឡើងវិញរបស់នេះនៅពេលនេះมันគួរមានឡើយកុំគិតថាដើម្បីអួតអ្នកជុំវិញខ្លួនកុំឲ្យគេមើលងាយថាខ្លួនឯងនឹងក្របងប្អូនកាន់តែមានបំណុលអាក្រក់កាន់តែច្រើនបងប្អូននឹងក្រកាន់តែច្រើនដោយសារអីគេមនុស្សយើងបើអត់ចេះពាក់បំណុលគេស្មើសូន្យតែបើយើងចេះពាក់បំណុលគេហើយវាជាប្រភេទបំណុលអាក្រក់ទៀតយើងក្រោមសូនទៀតពេលខ្លះបើយើងធៀបជាមួយនឹងអ្នកដែលគាត់អត់មានលបអត់មានអីសោះគាត់ដើរតែសុំលុយគេណាគេហៅថាអ្នកសុំទានយើងហ្នឹងណាគាត់ប្រសើរជាងយើងទៀតដោយសារថាគាត់អត់មានអីសោះតែយ៉ាងហោចណាស់រាល់ថ្ងៃគាត់មានចំណូលជាប្រាក់ចំណេញមកគាត់តែយើងវិញទៅធ្វើការយ៉ាងតែត្រុកតែត្រុកតែត្រុកតែធ្វើការមកកន្លែងមិនគ្រប់តែធ្វើការពីកន្លែងពីកន្លែងមិនគ្រប់ជួនកាលនោះវាធ្វើឲ្យយើងនាំអាគំនិតអាក្រក់ចូលខ្លួននេះលួចកេងបន្លំក្រុមហ៊ុនឬក៏ធ្វើរឿងមិនសមរម្យណាមួយនោះដើម្បីយកលុយមិនស្មោះត្រង់ហ្នឹងមកបង់ការប្រាក់មកបង់លើទ្រព្យដែលយើងគិតថាវាជាទ្រព្យនោះអញ្ចឹងវានាំឲ្យយើងអន្តរាយចូលខ្លួនអន្តរាយចូលខ្លួនណានេះគឺជាប្រភេទបំណុលអាក្រក់ដែលជាទូទៅប្រភេទបំណុលអាក្រក់ហ្នឹងវាមានទៅលើបុគ្គលដែលមានចំណង់បុគ្គលដែលគេហៅថាលោភលន់បុគ្គលដែលគិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងគួរតែមានអ្វីហ្នឹងលឿនហើយសម្រាប់បំណងដែលគេហៅថាបុគ្គលដែលមានភាពលោភលន់ក្នុងខ្លួនណាមិនមែនមានមហិច្ឆតាទេគឺប្រភេទដែលមានភាពលោភលន់មនុស្សដែលលោភលន់ដោយជនការខ្លួនឯងមិនទាន់មានលទ្ធភាពទិញទេតែខ្លួនឯងពិតជាចង់បានអានោះដូចគេអញ្ចឹងអញ្ចឹងលោបលន់ពេលដែលលោបលន់ទៅចាយវាយហួសមៀតពេលដែលចាយវាយហួសមៀតធ្វ
thua ở dương nó hiền nơi không ca từ xây prạ kế từ xây thì nia kia từ xây lôi tha cho ông prạ xây em xây xây nhé vô mà băng đã bay bằng pin mà hay cho ta luôn ai bằng pin ở quấy đại cái ha tha phép xây clean rồi bỏ luôn ai nhé thua luôn ai nhé chọp hồng thấy bằng phép bằng nó là cái đó nó phía trái nơi bộ cô ý đại chia nẹ thua ca ở kì bộ cô ý phía trái quạt admin lôi đống quạt phía trái cứ quạt prạ bằng nó là cái đó đại quát kết hạ ca sản xong bị bạc khai bị mùi khai bị khai nó khứ bởi vã ớt nghi tại đó lê nhưng thưa ở quát nắng chưa rơ ca băng rùm luôn đập bay thưa ở khuôn ái chập tựa tùa bàn nơi ở với đại khuôn ái chạm bàn hói vì miên tên lưu bọc cô S đại quát mình xây miên mà hay cho ta đại quát mình xây miên ca chất thông nên không ca rơ xí tại quát trong miên trọp đôi kê đây đại đôi chỉ xe đôi chỉ lan đôi chi mà tô đôi chỉ kêu hà lãng cả ta ở quay đây chùm nâu bác quát chưa phải trăm thằng ấy nó biết tích tuyết bê chân việc thua ở dưới nó xảy ra chết nên không ta băng rùm lùa từ lơ xong rẽ mà chùm luôn chân đọc bê đại dương rùm lùa lơ xong rẽ mà chùm luôn dương băng bài thua ca rô xì tích tuyết ta chùm nâu hay năng à ca băng bao dưới nó viết sơ ta phát phát nè hỏi dương vô lùi mà chùm luôn tốt chùm nãy phải trăm thằng ấy tiết bê khắc mùi khai ớt xa lê hỏi viên nơi ta khắc hạt chắc là dương thở ca từ thưa mà cả lại pi cả lại Rosie ní Rosie mà mốc mình crop Rosie pi mốc bay mốc buôn mốc ăn cho ba loa thì còn từ rô đầm bấy prang prang vô lưới từ băng từ lừa cà prạ ní bập hết bầm nó là trọ chứ nơi pe để dương ăn toàn score bầm nó dương đừng cho chết bầm nó cho chết bầm nó nó prang ăn tới thưa ở dương môi chỉ vật bao dương rồi gặp pe là chỉ vật bao dương nè vì hôm qua thôi bầm nó đại cứu xá ở bụng mà đại khá miên ở quay và cô lấy câu này kết thà luôn ai cua tầm miên tẹt muối bê đại miên câu máu ở biên ruộng nơi xăm rùm tai plek kết thà ở quay để dưới bắt đầu ai câu nó cứ bắt đầu ai chia bầm nồi nè ruộng nơi chủ muối câu nè ruộng hai câu cá mà muối nó chập làm thời ca chậm nãy và chạm hai chán chập làm và chợt để xa tầm miên bầm nồi trời băng rồi lúa khê phó để chụp lá ngọn lúa thì miền kre là o để không chậm nay lôi từ tinh kre là o kre tập hết cái hai thằng một đạch thơm mấy ở chi ở phía khuôn ai nó ban và xả tinh phúc là o để ở tân tuần tai giúp láng để lụa sao để sao ấy thằng ai na của tôi tập răng prai từ rồi lôi đầm bay bằng cả phải gì bà bạn chết ro thằng ngày mùi thằng ngày tới mùi thằng ngày can đập bà bạn chết chun cá ruột nơi không sập hẹp một cô lúa xa nó ắt miên đi đời xa tập đây tới tập răng từ rossi giang lồng má bà pon tới tập răng từ thưa ca giang lồng má rồi gọi bà pon ắt thưa ca tiếc nơi tập tia nơi tập tia hay đây nó từ ro mà lại pi cả lại chun cá nó không cho bánh cho máu pi ni pi nu vô pi ni pi nu máu vô máu mà đó tụt cô lúa xa phóng băng bầm nó kề tiệt hai nhẹ kha bà phết é cốt ắt miên lời thì đôi chỉ quát cặp bông đặt phơi ca mà cả lại đôi bạc hai pram rồi mà pon chẳng trang miên ở chi và cảm rồi có nhẹ nhẹ ý đấy quát trang miên ở chi và khám quát từ tinh quát từ xây lôi ghê má đập bấy bay ở chi và cảm ơi và pon tí tuổi chụp đẹp nói kì chụp đẹp nói kì chuyện cá và pon phơi bán rồi và pon phơi bán rồi luôn ai phơi chuyện ác khát bằng chuyện cá rosi tới admin nhẹ đặt nom admin nhẹ bằng hai phơi rồi có miên ca ตัวตรายเพลย์ดิโรซี่คาดติดเจ้าไปชกบ่มนอลเคนี่บ่มนอลนี่ประเภทบ่มนอลหลักเคราะห์แต่ยังโยเวียไอเลียโชบ่มนอลหันอีเพย์แต่ยังใช่เลยเกมมาโรซี่นี่ดับใบโรซี่มีตามต้นนี่เวียเทียมาโชบ่มนอลหันอีเพย์นี่ติดนะเจ้ายังไปโยทำบ่มนอลหลักเคราะห์ในสันเต้เคบ่มนอลหลักเคราะห์นี่ฮะได้บอลโอนจีจ้าได้โยทำเวียจีตรบยมกัวแต่มีเตะมีลานมีเครื่องหลังกาเมียนไว้ไว้โดยเกมเนี่ยคลาสลานมวยเหมือนครุบเต็งลานปีผัวไอ้แบบปนมวยเธอคะประเดยมวยเธอคะเธอมีลานปีลานปีบ้องรบลัวเตียดเชียงบ้องรบลัวกรุบเคลียกโอนมาเอาโชว์สลาเรียนสลาระบอระบอมาเอาจะเรียนเลยเรียนสลาละอ้อคลาดขมาเนี่ยจัดแข่งคลาดขมาหมดเพียคลาดขมาไอ้สกัดนักตะชัยลอยกรมพลชัยไอ้เมาโย่มาบ้องเอาโดยที่การปัดเขาหน้าบางผลเป้ได้ยืนปลาเอาไว้ได้เหมือนแม่เชียร์ครูนเยอะเพื่อประกอบให้เฟื่องครูนไอ้นักทมในใจหายท่าเนี่ยมีนสบอกครายนั้นเฟื่องครูนไอ้นักชอบบ่มนอลเคชานเหมือนแตนบาดอะไรยมไปช่วยปีบ่มนอลกลับไปนั้นที่ปีประเภทบ่มนอลหักอีพายบ่มนอลหักอีพายนี้คือประเภทบกกลบีบกกลบีบกกลบีหรือบกกลเอมีนในท่าบกกลเอในเปย์ได้กด
quạt chập đàm miên rồi xí nè chúng cá bị chênh pì pì y đang máu quạt chập đàm bật thôi đang không cá rồi xí quạt chập đàm start chênh pì chỉ vật chỉ nè thời cá rồi còn cặp phong thời cá quạt từ rồi xí quạt chập đàm chơi lui từ nè kia chơi lui bong ổn chơi lui nè chọn cá prá đàm bay tới bằng cá một rồi bỏ bà bà con bì với cứ quạt prá bẩm nó hạ nị pay tràn mệt tên hai cổ miên cá li lắm prá bẩm nó à cọp đôi chỉ quạt tinh tia tinh mà to tinh away away để quạt trăng miên nữa hay để vô chỉ làm tha nẹt miên kia thấy tại miên là đang bà mình che sẽ pẹt lôi kia đấy mình toàn che rồi gì thì cá bắt cá đại kia bằng cá bị đấy kia bằng cá ở dưới nó che sẽ pẹt kia hái ở vô tha riêng đấy chỉ riêng trăm tay tha nút cứ chia mình nấu cơm muối đầm bay ở dưới đấy nơi không ở làm bao dưới đấy chập đám hiên chuẩn pẹt kia tha anh đang riêng không mình tiền cùng cùng do anh đang đặt luôn á bí chia nẹt business owner business owner pe kha business owner miên lôi tòa khuôn do mà rò xì business owner kha quạt ăn miên lôi thế tại quạt miên cùng nứt nơi khăn ông ca lược chia cùng ruộng ca rò xì môi dùng u thì ho business tôi business thông chui cho business tôi đôi chia quạt rò xì đôi chia lại quạt chọn bạc à ha là than mùi chứ quạt chạm làm kết thay vậy tia cả lại ní play cái play ấy quạt riêng mơ tì tăng mới ti tăng khơi háo ấy quạt cái thà là bó bạc quạt đây là bó đôi chia quạt lụa cường hồ cường ấy chẳng tới quạt cái thà họ play trăm cái lại nhí nâng rô xì bàn háo ấy à kia ní đầm lái bập bắn đấy ui thôi đầm lái một khai mà pon pram rồi chứ ai nâng thưa ở quạt miên phải chấm nâng mà vinh chứ quạt chập đam kết khơi kết ấy háo quạt cái thà quạt rô xì ấy trời play nâng háo ấy quạt chập đam kết thà à lấy quạt ăn miên lười ăn miên lưới nẹt đầm bông để quạt hiên cháy cứ ở bốc mà đái rưỡi co tập quân rưỡi co bắt đầy nơi khăn ông nữa chạp đàm hiên nơi pê để quạt ăn miên chùm rưỡi năng thế quạt ăn nhưng chùm rưỡi bông bốn rưỡi co mật phẹt đám bấy cháy lôi chế mà rõ gì lôi đầm bông ấy ai nàng miên ca prạ rưỡi miên ca prạ đầm nặng ca đầm bông ai nàng miên rưỡi miên bờ miên quạt chạp đàm hiên vô lôi nắng từ rõ gì nắng chấp đam rosi tới được khoa hạt rồi còn chuyện anh tít tuôi tụt tôi nữa hiền chấp đam cũng rít một là bo hiện thông chương môn tít thông chương môn tít hói nhom vậy phải che mùi bầm nó đại miên ca prá virus châu bầm nó là ỏ xây bon xây ôn xây ở bông đại xây ở quay nóc đại miên ca prá xây mất thiệt ra ở đại miên ca prá vía chia vào hết bầm nó là ỏ pro ấy kia mình miên ca kết ca prá dường tại phía trên một cái bì nít chơi mà nước chung vinh luôn ở hai ấy rồi còn nè chung vinh luôn một màn chơi quạt thế quạt chập đam hiền nơi pe đại quạt miền một là bỏ hái quạt hiền một cô và phe này quạt hiền nè cứ một cô đại miền mà hay chả tá cứ quạt chập đam từ chơi nè chọn cà prạ đập bố quạt chơi nè chọn cà prạ rồi còn chơi mặt phe đại chọn cà prạ mình to máu nơi pe đại quạt miền te rồi còn miền ở quay đại quạt do rosi nó miền bạn lôi tít tua chập đam miên là bỏ nó quạt hiền do plang do ấy nó tại đạt thần kia tại đạt thần kia làm bây giờ lôi mà rosi nẹt khác có rosi chụp chơi nẹt khác có rosi đã chụp bằng hà tại một cột bi nít đại kê chặt châu không chia chậm nạt thằng nẹt miên tua chia tập phê này chia tập phê đại đại miên hạ thì pay tràn cả đời tái có quạt thật nó không chậm não một cột chia nẹt miên đại đại chia một cột đại pram nữa ai rosi thông chẳng nhẹ đại rosi thông mình nhẹ rosi thông pe khác quạt chập đam miên cùng nết á ui thò ta quạt miên lôi trăm bay mơn ở lại ở quấy đại quạt kết với nhá và hai giờ sáng sập mơn ở lại bao quân bảo phết bì nè cùng rôn quạt thông à thông chẳng quạt miên lôi pe khác quạt miên cùng nết nơi khăn ông cá bảo màu tôn chẳng quạt chập đam prà tôn luôn ai mà rồi phe rồi cứ tôn nắng tôn cầm chày thì nghĩa kia rồi cầm chày cá prà nhẹ chọn cá prà chúng bộ côn bộ phê này cứ hiền á, cứ bộ côn đại miên mà hay chả ta thùng, hói, nè đại miên phê với chát, quạt che prà bẩm nó, bộ phê cái loại bì đấy á, quạt che bộ phê prà bẩm nó là o, bẩm nó là o với nhom phải vô bẩm nó là o thì chớ, bộ côn bì đấy, nơi phê đại quạt che prà bẩm nó là o, quạt chắp ram lừa cầm rô ca rô si muối, ui thò cầm rô ca rô si muối, tinh đầy lầu. Tính đây mà hai ta pi hai ta cho mà hai ta pi hai ta bộ côn bộ phê ní quát khơi đây mà plong này khơi đây mà plong đây nướng tầm lấy ui thò tha sam sập mến cho sam sập mến quát chắp ám prà bầm nó là ỏ lấy nhom dễ pi bầm nó là ỏ với bầm nó hai thì thấy tí nhom nó bỏ chỗ mình chắc bà sân chỉ quát prà bầm nó là ỏ
ាត់ចាប់ដើមថាគាត់មាន 30,000 គាត់មាន 30,000 ទេតែគាត់ចាប់ដើមឃើញថាហោដីនេះមានផលចំណេញដែលគាត់យកទៅពុះឡូទៅបាន1លានខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាគាត់ពុះឡូបាន1លានដោយថាគាត់ពុះ1000ឡូអញ្ចឹងទៅ1ឡូប្រមាណអញ្ចឹងទៅណាខ្ញុំឧទាហរណ៍1ឡូ1000ទៅ1000ឡូអញ្ចឹងទៅគាត់ពុះបាន1លានអញ្ចឹងគាត់គេថាដីគេ300,000បើគាត់គៀងគោមនុស្ស9នាក់10នាក់ទាំងខ្លួនគាត់10នាក់អញ្ចឹងគាត់នឹងបាន300,000តែគាត់យកប្រមាណភាគរយចុះ 30% ក្រៅពីហ្នឹងសល់ 70% ចែកនឹងមនុស្ស9នាក់អញ្ចឹងសល់ប្រមាណទៅគាត់ចំណេញបាន 30% នេះគឺជាប្រភេទបុគ្គល B ដែរតែគាត់បានប្រើបំណុលល្អដោយបំណុលគៀងគោលុយណាបំណុលគៀងគោលុយគេហៅថាបំណុលល្អអញ្ចឹងអ្នកដែលចេះប្រើបំណុលល្អគាត់នឹងមានភាពឆ្លាតវៃជួនកាលគាត់អត់មានលុយផងក៏គាត់អាចប្រើបំណុលល្អបានដែរដោយសារថាគាត់មានភាពវៃឆ្លាតគាត់បង្កើតគម្រោងលើគម្រោងគាត់ចេះវិធីសាស្ត្រទំនាក់ទំនងវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការ close sell វិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការចរចាវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការ leadership ធ្វើឲ្យគាត់អាចគៀងគោលុយបានយ៉ាងឆ្លាតទៅសម្រាប់គម្រោងតែនៅបុគ្គល B នេះដូចគ្នាបុគ្គល B ដូចគ្នាឧទាហរណ៍គាត់អត់ចេះប្រើបំណុលល្អឯងគាត់ចាប់ប្រើបំណុលហានិភ័យគាត់ឃើញដីនឹងចំណេញគាត់ចាប់ដើមគិតក្នុងខួរក្បាលគាត់គាត់គិតថាដីនេះចំណេញលក់បានមួយលានអញ្ចឹងគាត់មានតែ30,000ទេគាត់មានតែ30,000ទេអញ្ចឹងគាត់ស្រាប់តែទៅខ្ចីប្លង់បងប្អូនខ្ចីប្លង់ឪពុកម្ដាយខ្ចីប្លង់អីហ្នឹងយកទៅដាក់នៅធនាគារយកដាក់ធនាគារដើម្បីបានលុយ300,000នេះមកទិញរបស់គេដោយធនាគារភាគច្រើនគាត់ឲ្យយើងខ្ចីដល់ 70% អញ្ចឹងគាត់អាចនឹងខ្ចីអ្នកដតីថែមបើគាត់មាន 30,000 គាត់នឹងខ្ចីអ្នកដតី 20% ទៀតអញ្ចឹងឃើញទេបងប្អូនកន្លែងនេះគំនិត B ដូចគ្នាតែគំនិត B ប្រើហានិភ័យគាត់ខ្ចីការប្រាក់ខាងក្រៅ 20% ខ្ចីធនាគារ 70% អញ្ចឹងគាត់មិនទាន់ទៅរស់ស៊ីផងគាត់ត្រូវការចំណាយការប្រាក់ការប្រាក់ចំណាយការប្រាក់យ៉ាងច្រើនហើយជួនកាលគម្រោងរបស់គាត់គាត់ធ្វើតែម្នាក់ឯងគាត់អត់មានទំនាក់ទំនងល្អនៅក្នុងសង្គមគាត់អត់ទាន់ចេះក្បួនរស់ស៊ីគាត់តែចាប់ផ្ដើមមកបរាជ័យបាត់ដោយសារអីគេព្រោះអីនៅពេលដែលយើងធ្វើគម្រោងនៅក្នុងការរស់ស៊ីរកអីមួយត្រូវការទំនាក់ទំនងច្រើនត្រូវការចំណាយដំបូងច្រើនអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់អត់មានភាពវៃឆ្លាតគាត់ជួបបញ្ហាគេហៅថាខ្វះទុន business មិនរលំទេរលំតែម្ចាស់ business កន្លែងនេះបងប្អូនភាគច្រើនអ្នកដែល B នេះមានមហិច្ឆតាមានអីតែមិនដឹងថាប្រើលុយរបៀបម៉េចឲ្យត្រូវប្រើក្បួនរបៀបម៉េចឲ្យត្រូវអញ្ចឹងនៅកន្លែងដែលពេលដែលយើងអត់ចេះប្រើលុយអត់ប្រើគំនិតនៅក្នុងការបង្កើតលុយយើងនឹងប្រើបំណុលហានិភ័យអញ្ចឹងឥឡូវនេះពេលដែលបងប្អូនស្ដាប់បំណុលល្អហើយឃើញយល់ទេបំណុលល្អគឺមានន័យថាជាបំណុលដែលគេឲ្យមកមិនមានការប្រាក់តាមរយៈអ្នកវិនិយោគទុននេះម្ចាស់បំណុលល្អវិញហៅម្ចាស់វិញម្ចាស់នេះគឺបុគ្គលប្រភេទ I គឺជាអ្នកមានលុយមានធនធានអញ្ចឹងបុគ្គល I នេះគឺជាម្ចាស់បំណុលល្អអាចជាម្ចាស់បំណុលនេះ I នេះជាម្ចាស់បំណុលនេះបំណុលល្អបំណុលអាក្រក់បំណុលហានិភ័យគាត់ជាម្ចាស់អញ្ចឹងលុយទាំងអស់គឺនៅ I នេះអញ្ចឹងឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំបានពន្យល់ពីបញ្ហាបំណុលអាក្រក់បំណុលហានិភ័យបំណុលល្អអ្វីដែលយើងដោះបំណុលវិញដោះបំណុលវិញថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញឲ្យយល់ចឹងហើយអ្វីដែលដោះបំណុលឥឡូវខ្ញុំលើកខេសមួយជាបំណុលអាក្រក់បំណុលអាក្រក់នេះគឺខ្ញុំលើកពីប្អូនស្រីម្នាក់គាត់រ៉ូស៊ីការពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមរកស៊ីហ្នឹងគាត់មានរបររកស៊ីគាត់ប្រចាំថ្ងៃនៅពេលដែលគាត់មានរបររកស៊ីប្រចាំថ្ងៃដែលមានចំណូលទៅហ្នឹងគាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមចង់បានឡានចង់បានផ្ទះអញ្ចឹងទៅគាត់ចាប់ផ្ដើមលក់ដូររបស់គាត់ប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងគាត់ចាប់ផ្ដើម
vô lui chùm nâu bà quát quát chập đám thơ tia bà quát nắng ôi à hàng bà quát đại quát hàng có chua kế đây hàng nắng đám bấy xây lui kế bán trái tầm miên bà tòng chẳng buộc là bà quát quát chập đám miên bà tòng đám bấy thật xây lui kế vô bà tòng từ từ đặt nơi cái lại micro hay răng được thổ tới cái ôi miên cả tình làn mùi của ở lấy micro hay răng thổ ôi tầm miên là mồm mồm miên bà tòng mồm mồm cứ ôi xây vậy chẳng quát sầm rách mầm non quát không cách đi chỉ vật bắc quát đại quát che rosi quát che ấy nó quát chắp đám miền làn mùi chân quát quá ta kết quá ta niềm mất sợ bắn máu quát ai sầm rách màn nơi pe đại quát miền làn chi hào ấy quát chắp đám sằng ha chỉ mùi đằng lán quát chắp đám trường về trường bốn trường quát hiện về trường bốn chân quát chắp đám từ mưa đầy lâu quát chắp đám từ mưa tia là về từ từ sang tham mày chân nơi tam bờ rây chỉ chắp đám là lấy cặp bông tập phao phao chân tới quát cho chắp đám ta rosi dù hỏi cua tầm miền thì hai nhóm khơi chơi bạc ca mùi khai băng tại buôn rồi bên đâu chắc chắp đám nè à lui là bo rosi đây cặp bông tam toàn răng đây răng trường đó hai cặp bông tập băng lúa lan mùi nó ắt ban vô thà nó vía chi bẩm nói đây vía chỉ trộp bạc quát đây để quát ai nè công tại nhóm miền lá đấy bạn nhóm mơ khơi nhạc ca hé có chắp đám mơ khơi nhạc ca chân quát cho chắp đám pin chết nông ca sầm ra chết vô lui rosi bạc quát đó từ có tiệt mùi hỡi rùa ngày đó quát rùa nơi chùm mùi nâng ở bụng mà đại đi tiệt quát nơi nơi xền hỡi hàng quát để quát gặp bông tà rô xì nâng hàng chùa kê tiệt chứ ở quay để quát miên bật tục nâng bằng làn mùi à chi bà cam bà quát nâng tơi bốc tơi khỏi là môn môn nâng quát thở băng tiền bốc ở lắc băng tiền thay tiệt băng là thay tức thay phường hỡi à chi bà cam nâng mình tuân rùa viên nâng thân phong quát chạp đàm tự tinh tiệt mùi tiệt tiền tiền nó cột băng là dạp p tới bảy năm đầm na ca p bảy năm nó nuôi phổi bầm nó bọc quan nó thời cho bẹt kem bảy năm chứ cột băng p bảy năm đây mà đo năm p pon đo bầm bảy trong năm nữa cột chua bị bắt sai thôn cột chua bị bắt sai thôn đời xa thả chi bị cam cha bọc quan nó có rồi lùm hay cột chập đá mà chi bị cam thâm mấy nó có viêm miên lôi chấm đánh đây ta ở quay đây quát chua bánh ha và chóm cứ bằng làn muối bằng tè muối hai quát xây lôi kẹp xây nó vô mà rồi xì tiệt chân quát trời cả bằng bầy chân thua chỉ quát rồi lôi ban và man cả đôi còn quát chua bị bắt lấy không cả bằng mùi khái pi bò là chân nơi pe để quát chua nhóm nhóm ao giờ bao quát nhóm ao giờ bao quát nhóm xua thà hai ấy ban chỉ thua ở chi và cam rồi thay hói nơi tài mình cướp hai mốc đôi chỉ sừng ngột sừng ngắt đôi chỉ không yên sừng không lấy không chỉ vất mua hai ấy con dây tha nhóm họ ngáy nhóm họ si chửi muối bó mẹ nó chửi đấy nhé nhóm họ si chửi đấy nhé thay nhóm bọn đai sao lôi sao nhóm chưa ra lại có gì chẳng nhóm xưa tha mua hai đấy bạn nó sao lôi có tha nhóm họ ngáy miên tẹt mùi tẹt bằng lùa lán bằng lùa hai họ ngáy đó nhóm xây lôi kế nhóm họ si tiệt chương mặt khái của ta ca prap pi bon là chương tha ồ ra hai mày hai mày có hiền mày chứng quạt tha vì dù vậy à vậy vậy chẳng ăn vì dù vậy chứng nhâm xua tha ta lan đại quạt băng ai kia nó mà khai bầm màn lan đại quạt băng ai kia nó mà khai đôi chỉ cho tới đôi chỉ buôn rồi hà sập đà la buôn rồi hà sập đà la mà khai hơi bắt tôm đôi chỉ tiệt bạc quạt nó quạt tinh nó băng đôi chỉ mà khai bầm pel bầm bảy rồi bầm pel bầm bảy rồi để sao quạt kết thai quạt miên là tập tiếp đôi chỉ bầm má nó như mặt chạm đấy với sọc châu khnía chẳng bị bòn hai mùa tiết ca prạ nó đôi chỉ phải thì tung phải rồi đấy với con xây kì đó phải tung bị bòn nhóm anh đang tham bảo mãn đấy phải thì phần nắng với anh xây chạm quật chẳng dương thà lấy tham phải rồi đấy chứ nhóm việt đang tham việt trở lại phần nắng cho chẳng chết bị bòn là chẳng đâu tập pe để con dễ chẳng hát nhóm xưa tha hai thơ mạch tục chọp tới bờ chầm nái làm lắm chứ chầm nái to luôn đi có tha hòa khai quật rô xí quạt đang thả thơm mấy ao viên là o và sai chắc nhóm xua quạt bình thả lan lá này miếng nằm lại và màn lan quạt nó đôi chỉ lan bay rồi sàm lan quạt nó là bay rồi sàm chắc lan nó bẩn lụa với bàn và màn nhóm xua quạt hãy băng là chế nơi sao và màn thì có than nơi sao đôi chi mà mờn chiêng chiêng mùi mờn nhé nhưng mà đang thả và màn thì lấy đạm chân sân cho chiêng mùi mờn hãy tiếp bà quạt lấy băng là chế màn đôi chỉ tung chiêng buôn mơn tới phẻ mơn thế này buôn mơn tới phẻ mơn chẳng hết hỏi chỉ bẹt hê đấy đôi chỉ má đấy pi mơn
pi mình phối quật xây cái ca phe hiện hiện cái pua đấy nhưng chứ nơi pe này te bỏ quật nhóm xua tha bờ đọc bẩm nó tới tầm miên ở với đây tới đọc à lấy te hòa ngay đi lụa bàn màn te bỏ quật đó lụa bàn bẩm màn mới bẩm pal mơ này bẩm pal mơ đối đối te bỏ quật quật lụa bẩm pal mơ mà pon này bẩm pal mơ pal pon đây hỏi kê ao quát bẩm muối mơn pal pon bẩm muối mơn pal pon xong ao giờ bao quát thay chứ bà kê ao ấy thầm đã buôn pon đi khó khăn đã buôn pon lụa tới lụa ao kê tới đầm bay ao đắng dương đắng man lùi nè phu ấy nơi cái lại ní nơi cái lại ní vì thi ní cứ miên này thà thắt nơi cái lại ní quát chập bẹ kế bẩm pal mơn quát chập bẹ bẩm nói kế bẩm pal mơn tái nhưng pháp tha bờ sân chỉ trong ao miên lôi màu với nhá miên vị thị hai con là khai tới chia nẹt miên lôi nông pê đỏ khay màu bình cái lái nhá trong bàn xua quạt đỏ pê xua quạt hai nhóm ao dự bảo thả à lỡ lụa tiền bờ tiền đang lụa bàn bờ muối mơn bờ bờ bòn con lụa bờ mơn mà bòn tái pê đang tiền để con lụa bàn miền tây nó con tục pê buôn pram khai nơi bị gì bị băng cà prai kê mà khai chết pi pòn mà khai chết pi pòn nó láng bầm mũi khai thùng róm ta quát đập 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 cà bị dội bao nhiêu bán á quát khát oh chết tham mà mơn chiên tiết thôi bầm mũi khai tớ quát chưa thà ở quấy để khi ông dễ lắm quát sập bàn thưa bố quát cái thà quát sai sai ở buôn pòn đi quát cái thà quát thở tập răng rô si tiết quát bằng ách đập bầm nó kê bàn quát thà quát thở tập thưa và to tiết chắc chieng bẩm muối khai tới quạt từ tua squat, bên nó đôi chỉ chạp pì bẹt đá nam pì pòn nằm bảy máu, quạt chạp ram một chuột nhóm chạp ram ao giờ báo, quạt phơi, ở vậy để quạt phơi phơi nó trong nam pì pòn nằm bẩm bảy, chắc đâu tập pê để quạt nè, quạt khát pê nè, ti muối ạt tất chất nơi khăn ông ca rô si phơi sạc cam pì bao dướng ẩn miền để sang tha dướng chua pa nhà ha và chôm nơi khăn ông ca chấm nai chia và chạm khai từ lơ ca prạ đại bẩm nó là cọ bao dướng nè, chia bẩm nó là cọ bao dướng nè. Dân có chai lưu khá phá hào chai tiết chai hào chai tiết sạp tài quát chưa nhóm quát lụa bàn nơi khăn ông chỉ lo phẩm mối mơn bà bọn phẩm mối mơn bà bọn quát cho ảnh lưới nè dơ mà xong cả lại ní buôn mơn quát xong phát ách tẹt kê hào quát nơi xa lưới pi mơn phẩm bà bọn hai quát dơ mà băng ảnh lý ơ mà mơn ảnh lý ơ pi mơn tặng ơ quát thời thay bay bọn điện chân lưới sần xong bó quát đại tục băng cam bạc nâng dơ tới phải châu phong ấy phong tới ruột lụa hói nơi pê để quạt lụa hói ở quay để quạt sáo san lan bay rơi xa mùi ở quay để quạt sáo pê nó bầm nó xa luôn té của quạt lên miến phối té té để quạt tính lắm mình mến thì té để quạt ban nơi thế quạt tại té để quạt kết tha ngày nào mỗi quạt ở miền té luôn ái hói té nắng cứ chỉ té nơi bà quạt ta ở quay để quạt nơi rồi thái quạt nơi chỉ mỗi nắng ở bụng mà đài chứ tính té mỗi quạt ấp ban chua kê tiết quạt kết tha bà chua tới kê nó khai kết phơi khôi te chua ấy đập đó là trong cao ấy đấy quạt đi nó quạt đặt chật chua bán đôi chưa mà rồi đôi chưa bán mà rồi ha thế hai nẹt nẹt nơi chữ nẹt nơi đấy đôi chưa bán băng lôi cho quạt tiết pê để quạt lụa nè nhìn chưa chất mơ mở nơi pê đại dương ti tơ tẹt tơ tờ băng bẩm nó bao kế dương ấp kết tha viên đường chua hạn thì pay bài này tại nơi pê để quạt băng pi bảy chín năm hỏi quạt tập bẹp bầm nó kê can đặt muốn hỏi quạt tiếp đăng thà ở quấy đại quạt tập bông đặt phơi nó cứ chia bầm nó lọt rõ đầu xa thà pê để dưa nó viêng dưa miên chầm nắng dưa miên chầm nắng phơi rương đại mình toàn đào pê miên đây thà à chi và cam mình toàn rừng móm từ chập đám từ tinh trộp đại kết thà viết chia từ tinh bầm nó đại dương kết thà viết chỉ trộp ta cảm bất viết kia chia bầm nó là cọ đà te lan rư cọ đây lâu rư cọ ấy đai mình ai cho chấm nâu là dương man cướp nơi không cá bằng thế viết chia và hết bầm nó là cọ tai bà sân chia te đây lan rư cọ ở quay đề dương tinh băng làm lưu háo bia rồi chấm nâu lơ lơ pì ở quay đề dương bán cái hai bầm nó hạn thì thầy bọn phong sạp toàn đấy te lan đây rư gọi ở đây đại dương băng làm lúa hói tinh viên nắng viên miên rô chùm nâu ở dương ở dương vô lối tự băng ở bia tiết kê hai tháp bầm nó lạc trọ bầm nó mùi tiết cứ miên đây tha
tia lan rư gò đây rư gò mục là bò rô xì để dương xây kê vô tà rô xì ná tai viên miên chùm nâu lư lư bây giờ quay để dương bán cái hai bầm nó thả thì phải pru ấy thay nam mùi ở bê bê chua phanh hát dương hồ lụy bằng ok trả ơn chắc đó tà bê này quát lụa thấy quát nơi xa lan bay rồi xà muối phơ ca rô xì chùm muối trong hôn cua xa gọt đáy ở lấy nít đôi chứ quát xa lùi tiàng mơn đôi xa tha thì dạ bê bầm mán khai trong khói ở rõm quát lỏ rám quát mũ quát phơ ban dạng tràn rồi ấy mà nước đại miên cầm lăng pi khẳng khăn ông máu cứ phơ ban chuột chơi kháng à tai pa nhà ha bảo phốt cứ mà nước dướng vì miên là pa nhà ha play chật play ở rám à giúp lăng đây chứ này con thay hoa thay nè cha muôn ở dụ nè ngày kháng vẫn khơi tập ôi nhấn tà hiên miên cái sai miên cái má nó giữa tròn cò tiệt rồi ấy nơi pe đại dương chỉ pe bẩm non cái trái dạng này mà khai băng khai cái chết pi pon là bờ sân chỉ ăn miên chấm nâu là o môi thế xong bây giờ thơ khai cái có phải bạn rosi là bỏ tối ta đã ăn miên chấm nâu có phải bạn chắc cứ biết phải bạn mình tên phổ ấy pi pon là nơi pe đại dương vô pi gặp ai dương vô thật.